Nú langar mig að taka fyrir dæmi hvernig maður getur reiknað þess að millimetra yfir í metra og svo framvegis svo tekið einingar, SI-einingar og skipta frá einni stærð yfir í aðra stærð. Og dæmi slíkt myndi til dæmis vera þess að eins og ég myndi til dæmis vilja forvitnast hvað 1 millimetr væri margir metrar. Hvað er þess að margir metrar? Og mátið sem ég myndi nota að ég er mjög hrifin að nota það sem kallast SI-forskeyti. Og SI-forskeyti hafa þannig eiginleika að til dæmis 1 milli, það er sama að segja 10 í mínus 3. Þannig að ef ég stæði til dæmis frammi fyrir því að vera með 1 millimetr, þá er sama að segja 1 sinnum 10 í mínus 3 metr. Þannig að segja sérna stærð, þetta er sama að segja 10 í mínus 3 metr, út af því að þetta hérna er sama að segja milli. Forskeytið. Og það tekur smá tíma, það er svona krúska í gegnum þetta, en maður venst þessum formalismu eftir smá tíma. Og þá getur maður sérst fært 1 metri yfir ykkur aðra stærð og þannig kalli kalli. Og segjum svo sem ykkur myndi spyrja mig til dæmis að því að finna út í hvað eru 3 centimetrar margir millimetrar. Svona, ekki millimetrar, þess ekki, margir metrar. Það myndi ég fara inn í gegnum nákvæmlega sama ferlið þar sem ég veit að 1 cm, það er ekki 1 cm forskeytið, það er að sama að segja 10 í mínus öðru veldi. Og þau eru að slá upp í töflum hvar ég geta fundið þessa stærð. Sérst, venjulega finnst þetta eitthvað stærð inn í bókinni, aftast í bókinni eða geta slegið upp á Wikipedia svona töflur. Og þá myndi ég segja að þetta er að sama að segja 3 sem 10 í mínus öðru veldi vegna þess að centi er 100. Sem er sama að segja 10 í mínus öðru sinnum metr. Og þá kemur sinnum metr. Eða þetta er að sama hérna að segja 100. Eða 3 sinnum 1 deilt með 100 metr eða 300. Metrar. Og 300. Er bara sama að segja 0,03 metr, það er sömu sem kjósa að sjá það þannig. En ég er mjög fast á því að þið venjið þeir ykkur að nota vísindalýsing á tölunum og það er oftast nær þessi hérna stærð sem við notum 10 í veldinu eitthvað mínus hitt og þetta og þið þurfum að venjast því að nota það sem fyrst. Og ef við myndum taka ykkur aðra töl og ykkur myndum forvitnast, já, en hvað eru þá 300 metrar margir? Ekki 300, segjum bara 32 metrar. Margir millimetrar. Sérst, færa þetta yfir í millimetraformið. Þess að geta gert það, þá þurfum við að skilja svolítið hvernig hugtakið er, sérst, hvað erum að ferðast til og frá. Ef 1 millimetr er 1000. Metr, þá hljóta 1000 millimetrar var ég aftur 1 metr. Þannig að við getum sagt einmitt að 1 millimetr, nú þarf maður að gera smá algebru, er ég aftur 10 í mínus 3 metr, þá hlýtur að nöðsynlega vera 1 metr vera í aftur og ég marga alltaf með 10 í 3 sikkur megin við 10 í 3 millimetrar sem er sama að segja 1000 millimetrar eða þá er þetta sama að segja 32 sinnum 1000 millimetrar eða 32.000 millimetrar sem er hægt að skrifa í vísindalega forminu sem 3,2 sem 10 í 4 millimetrar. Og það verður ekki gefin einn afsláttur einmitt í þessu samhengi að ég er mjög fast á því að því að venjast ég að nota þess aðferð og þess að gera það. Og það er stórum þáttur að því að eitthvað kemur upp að ég bara að segja, já en ég veit ekki nákvæmlega hvernig að skipta þessu frá einu formi yfir í annað. Þá er einmitt mjög mikilvægt að slá upp í töflunum og reyna að sjá hvernig það lítur út. Önnur dæmi um svona svipaðan hlut væri, til dæmis að ég myndi eitthvað myndi koma upp að eitthvað segir, já, viltu gera svo vel að breyta, segjum, 20 metrum yfir í 50 mikrometr, neða, segjum 20 metrum yfir í mikrometra stær. Og þá er það mjög svipað eins og viðum gert áður, nema hvað, að 1 metr er hægt að tengja við mikrometra og svolítið sérlegan máta. Þannig að ég veit að 1 mikrometr með því að slá upp í töflu myndi vera sama að segja 10 í mínus 7 metr.
Og ég finnst að við gerum í algebrunni, þá veit ég markfalda með 10 sjötta sekunum með jafnaðarmerki. Þannig ég myndi markfalda með 10 sjötta sinnum 1 mikrometer. Er jafnstórt eins og 10 í mínus, afsaki plus sjötta, sinnum 10 í mínus sjötta meter. Og ef við pröfum að slá þetta inn í reiknivél, þá veit það að þetta hérna verður að sama og segja 1. Þar sem að þetta er sama og segja bara jafnt og 1. Og þessi hérna stærð, sem sagt, 10 sjötta sinnum 1, það er bara ennþá aftur 10 sjötta. Þannig að út af þessu kæmi, 10 í sjötta mikrometrar. Við nota táknið, þetta hérna er táknið mikrometr, er jafnstórt eins og 1 metr. Þannig að 20 metrar er að sama að segja 20 sinnum, vegna þess að 1 metr er 10 sjötta mikrometrar. Eins og við erum 20 stykkja metrónum, þá er það 10 sjötta mikrometrar. Eða það sama að segja 2 sinnum 10 í sjöunda mikrometrar. Ef við sláðum inn 12, þá mútum gefa eitthvað þessu stærð. Og í þessu áframhaldi, þá getum að leikja sig ennþá flóknar af þessu og fundið ennþá skrýtnar og skemmtilegar uppsetningar á þessu. Eins og til dæmis, hvað er ég myndi að byrja ykkur að búa til þá lýsingu að breyta einu kílogrammi, eða afsikið, jú, einu kílogrammi. Og hvað eru það margi, hvað eru það mörg mikrogramm? Og núna þurfum við að passa ykkur alveg rosalega vel, vegna þess að 1 kg er þegar í þúsundasta veld, eða þess að þegar þegar markfalda með þúsund. Þannig að þetta er að sama og segja 1 sinnum 10 í þriðja gramm, þannig að 1 kg inniheldur 1000 gramm. Og ég veit það að 1 mikrogramm er að sama og segja 10 í mínus sjötta gramm. Eða þetta er að sama að segja 1 gram er jafnt á 10 í sjötta mikrogram. Ég þannig sé að framkvæma nákvæmlega sem útreikningarna hér, nema hvað ég skipti út gram með metri, eða metra með gram. Og það er að sama að segja 1 sinnum 10 í þriðja frá því sem vorum upphæðlega og þar sem við höfum áður gram getum við núna skert sinnum, svo þessi hérna hluti, sinnum 10 í sjötta mikrogram. Og allt þetta lendar með því að vera 1 sinnum 10 í níunda mikrogram. Og þá getum við sagt þess að 1 kg er 1 miljardur af mikrogrammum. Og svipaðum á þetta eins og 20 metrar er þannig séð 20 miljónir mikrometra. Og 3 cm er sama að segja 0,003 metr og þannig kallar koll. En fjörið er náttúrulega ekki ennþá búið vegna þess að maður þarf að reikna og reikna og reikna þess að átta sig á þessu. Og þetta er eiginlega eina leiðin til að gera þetta að reikna nægilega oft. Og það er til dæmis að ég kæmi upp á ykkur og spyrði hvað eru þrýr? Og nú nota ég alltaf einfalda tölut til að lífi okkar þægilega. 3 millimetrar, það er jafnt og 3 sinnum 10 í mínus 3 metr. Enn og aftur, ég nota þessa stærðið þegar ég segi milli, þá voru að slá upp í töflu þess að finna að taflan getur til þess að fundist á eitthvað eins og Wikipedia eða eitthvað álíka. Það er ekki viss. Undir nafninu essay prefix. Og ef ég myndi skrifa til dæmis núna, nú ætla ég sýna eitthvað svona smátt reikningum þetta, að 3 fermillimetrar í öðru veldi sem er oftast nær stytt til þess að vera bara að skrifa svona, 3 mm. Það er það sama að segja 3 sinnum, og núna þarf ég að passa mig svolítið, 10 mínus 3 metr í öðru veldi, sem er það sama að segja 3 sinnum 10 í mínus 7 metr í öðru veldi. Og núna forvitnast kannski fólk að því, hvað er þetta allt með í öðru veldi, allt í innu og síðan þarf að sitja að hitta þetta. Málið það að ef við erum með 3 mm í bara vegalengd, sem svo sem hérna fyrst, þá er ég bara með 3 mm í beinni línu. Það eru mældir sem 3 mm. Núna allt í einu fæ ég stærðina sem að það sem ég er með einhverja vegalengd hér sem ég er að mæla,
Og ég veit að samanlagt flatamálið sem hérna inn í þessum kassa samsvarar 3m per millimetrum. Alveg svo við getum mælt íbúður í fermetrum, þá getum við líka mælt eitthvað minna í per millimetrum. Og þá lendum við þeirri aðstöðu að hérna höfum við 3 sinnum eða náttúrulega ekki eftir ekki 3 sinnum. Við erum með 10 í mínus 7 eða 3 á þessar hlið og við erum með svo að þetta eru 3 per millimetra samanlagt og eru þarna 3 10 mínus 7 metr sem þessi hérna vegalengd sinnum 10 mínus 7 og þar leðandi fá þessast 2-faldu vegalengdina. Það svipaði eins og bara raunverulega markvalda með einni hlið með annari. Og svipaðan máta þá getum við tekið þarna 3 rúmmillimetrar, myndi þá vera 3mm3 sem er sama að segja 3 sinnum 10 í mínus 3 metr í 3 veldi, því að stórt eins og 3 sinnum 10 í mínus 9 rúmmetrar. Og þá erum við með sérst einhvers konar rúmmál sem við erum að vinna með í stærð. Þá er svona lítinn kassa sem við erum að skoða. Nú getur það góðið að tekna kassa, þannig ætla að reyna að skera það aftur. Þannig að vera lítið aðeins betur út. Og þá er þetta sem sagt einhvers konar rúmmáls eining fyrir kassan. Ef maður pælir í því, svona svolítið á öðru sem áta, ef ég kæmi til dæmis upp að eitthvað og segi, ég ætla núna að byrja ykkur að finna flatamálið og eitthvað stær. Segjum til dæmis að ég væri með ykkur á vegalengd sem væri 2 metrar. Ég væri bara með vegalengdina 2 metrar. Og segjum til að spyrja, hvað er flatamálið á til dæmis 2x2 kassa? Og ég kæmi upp að eitthvað og segi þess að það er 2 metrar sinnum 2 metrar fyrir svona kassa, ég ætla að prófa að tekna kassan í hana vinstra mín. Svona sér pláss. Svo þegar ég myndi byrja ykkur að finna flatamálið á kassa sem var 2 metri í vegalengd og 2 metri í vegalengd. Og svo 2 metri hér og 2 metri hér. Þá er þetta sama að segja 2 metri sinnum 2 metri sem er sama að segja 2 sinnum 2 sinnum metri sinnum metri eða 4 metri í öðru veldi. Alveg svo A sinnum A er A í öðru veldi, þá er M sinnum M líka M í öðru veldi. Og þá fáum við sérst 4 metri í öðru veldin. Og við getum síðan tekið ennþá flóknari út uppsetningu þar sem við tökum sérst 2 metri sem 2 metri og sem 2 metri aftur þar sem við fáum sérst rúmmál. Og við getum síðan með hvað er með þessi hérna í öðru, er sérst í þriðja, í öðru og í fyrsta veldi. Þið sjáðu það ekki en það standa hérna í fyrsta veldi. Sem að þetta eru 2 metrar, það hér eru 2 metrar og hæðin er 2 metrar. Það myndi rúmmálið mitt fyrir svona kassa vera 2 metr sinnum 2 metr sinnum 2 metr og ef maður myndi reikna þetta þá myndum að fá 8 metr í þriðja veldi eða 8 rúmmetr. Og sem partur af því þá getum við líka lent í þeirri aðstöðu mitt að ef við setjum S-i forskeyti fyrir framan þá samsvarar raunverulega því bara eins og vinna með stærðareininguna í ykkur ákveðnu veldi. Og það er margir sem maður vilja fá svona breytitöflur til þess að vinna með svona hluti. Ég er mjög mikið á móti því, ég er mótfallin því að nemendur séu með bara töflur sem maður reyna að læra utan af þegar þetta er ekki miklu einfaldra heldur töflur að búa til svona samsetningar. Og eina sem maður að hafa með til hliðsjónar það er einmitt þessi SI einingar að til dæmis út með 10 í 3 og síðan einmitt hvernig þú getur unnið með veldistölur frá eftir 10 í 3 á plus og séu bara á móti. Og svona til þess að, úps, það er ekki að hafa. Og þá getum við líka til þess spurt, hvað eru þá 4 kílómetrar, hvað eru 4 rúmkílómetrar, eða 4 kílómetrar, það er sama að segja, eða hvað er 4 kílómetrar margir metrar, það er sama að segja 4000 metrar eins og sömu myndi gera. Ég myndi kjósa að skrifa þetta bara alltaf í SI fyrir prefixinu, sem 10 í 3 metrar, sem er að sama að segja 1000, þannig að þetta eru 1000 metrar. Flestir að bundu bara hugsa það þannig en ekki alveg pæli hvernig maður að skrifa þetta. Og 4 ferkilometrar, það er að sama og segja þá 4 sinnum 10 í 3 og núna mun að svigi metr í öðru veldi. Og þá eru 4 rúmkilometrar, þá myndum við setja 3 veldi hér, þá myndum við einfallega breytast þess að það er að sinnum 10 í 3 metr
í þriðja veldi. Eða þetta er sama að segja 4 sinnum 10 í sjötta metrar í öðru, eða 4 sinnum 10 í níunda metr í þriðja. Og sem getum að tekja svona senasta dæmi með því þessu samhengi. Svona eitthvað sem er alveg nægilega ógeðfelt til þess að nemendum finnst ekki gaman að vera í tímum hjá mér. Og pröfum til dæmis að taka eitthvað sem eru 5, segjum bara eitthvað svona skemmtilegt. Hvað eru 5 rúmkílómetrar? Margir nanórúmmetrar? Bara svona þess að vera eitthvað nægilega ógeðfelt. Eitt af því sem getum séð strax er einmitt að það er að 1 rúmkílómetrar eru svona margir metrar. Og nú erum við að muna að kíló, 1 kílómetrar, það er að sama að segja 10 í þriðja metr. 1 nanómetrar, aftur á móti, er að sama að segja 10 í mínus níunda metr. Og þar alveg endi myndi hérna sást, vera kílómetrar í þriðja veldi, væri þá 10 í níunda metri. En þessar rúm nanómetrar, þetta er að sama eins og að segja nanómetrin í þriðja, það er sama að segja 10 í mínus, núna voru talan alveg æðisleg, mínus 27. metr í þriðja veldi. Sem er svona, ok, wow, hvernig getum að fengja þetta? Þetta er sama að segja 9 sem er 3, 9 sem er 2 og 18 og síðan plus 9, aftur þá gerum við 27 og það er mínus 27. Þannig að umbreytingin af þessu er að það sem ég er einu venjulega að gera er að ég fer alltaf niður í til dæmis meter og síðan fer ég fer frá kílómetrum í þriðja, niður í meter í þriðja veldi og síðan fer ég eftir það frá meter í þriðja út í nanometra. Sest, yfir í nanometra í þriðja. Það er svona strategían sem ég vel að fara. Þannig að ég fljótar að finna út af því. Og þetta er sagt að 5 kílómetri í þriðja veldi þar að sama að segja 5 sinnum 9 í níunda veldi út frá sem útreikningu sem vorum að gera áður metri í þriðja og þá eru allan búin að breyta þessu allir eru rúmmetra 5 rúmkílómetrar það samsvarar 5 miljörðum rúmmetra en það meikar líka sens vegna að við erum með rosalega stóran kassa sem er 5 rúmkílómetra á alla liði sem er ekkert voðalega stórt og betur teiknaður ekki hvernig ég geti gert það það er rosalega stórt en síðan tekur 1 metr út af því og við erum að vinna með svona pingu litla rúmmálseiningu sem innan í þessum kassa það er 1 rúmmálsmetr og þess vegna þurfum við að margfalda upp svona biljón sinnum en ánum til tekið miljard sinnum þess að fylla upp í sama rúmmál eins og 5 rúmkílómetrar þess að fá sama fjölda af rúmmetrum. Og núna getum við breytt hérna rúmmetrunum og eitt af sem við séðum í fljótubræði ef við leikum okkur 1 nanometr eins og ég gerir útreikunum hér. 1 nanorúmmetr er að sama á 10 í mínus 27. metr í þriðja veldi sem er rosalega lítil tala. En 1 rúmmetr er hins vegar jafnt og 10 í 27. veldi nanorúmmetra. Og ef við innsetningu á þessari stærð, þá getum við sagt að þessi hérna stærð, 1 rúmmetri í þriðja, ég aftur svona margi nanometrar í þriðja veldi, sem er alveg æðislega stór tala, þá getum við breytt þessari hérna stærð yfir í fjölda nanometra, þannig að útrúið kemur 5 sinnum 10 í níunda, sinnum 10 í veldinu 27 nanometrar í þriðja, eða og núna getum við leikið okkur aðeins pingu lítið meira að þessu heldur en áður. Það verður þetta eitthvað svona önnur þægilistar sem getum unnið með. Og það verður 36. Sest það verður þetta 5 sinnum 10 í veldinu 36 nanorúmmetrar. Og þetta er alveg hryllilega spurning og hræðilega illa að fara með ykkur. En hins er ógeðslega gaman að finna út í hvernig maður getur bátt um þetta að finna svona mismunandi leiðir þess að breyta sig yfir. Og það sem að ég geri venjulega er að ég og fókusum við með það að fara í grunneiningun og frá grunneiningun yfir í minneiningu eða stærri einingu. Takk fyrir.